Cakep-cakep begini kata tuyul. Ketik satu yang pengen dengerin ketik dua yang pengen dengerin Anyeng. Pasti banyak yang mau ketik satu. Aku udah siap banget nih kalau kalian mau aku denger aku udah siap banget nih. Cakep-cakep begini kata tuyul. Ketik satu yang pengen dengerin ketik dua yang pengen dengerin Anyeng. Pasti banyak yang mau ketik satu. Aku udah siap banget nih kalau kalian mau aku denger aku udah siap banget nih. Kok banyak yang dua sih? Kok banyak yang dua? Tapi yang satu lebih lucu. Yang satu lebih lucu. Oi! Ini adalah fan service. Apa sih aneh banget orang tuh pengen fan service ara-ara minta anjing. Ya udah nih. Anjing. Anjing. OMG cute. Kok kalian bilang cute di situ sih? Oh, harusnya kalian tuh ngomong cute-nya pas kalian muntah-muntah. Apalah? Lagi woi lah. Apa sih orang tuh biasanya ketagihan sama Kak dong, Kak ara-ara, ya ampun. Anjing. Ya cute kopo cute. Prot kita. Kenapa sih? Padahal aku lebih. Tadi ada yang minta aku nih. Tadi siapa sih? Rizky Bayu. Kopo mana nya? Oke, aku ya. Sekarang aku ya. Karena tadi kan ada yang ketik satu juga. Oke, baiklah.